Anai anai, arăng rai anai, pơtô đĭ teh mŭt abih mơ̆ng sang arăng mă abih dah. Tơnai kăn, ñu arăng nĕ kăn. Mă abih teh arăng đĭ arăng pơ anai soi yơh, ƀing ñu tŏ mă yom jĕ abih teh mơ̆ng teh. Đấy, người ta đi tiệc đi cưới, người ta đỗ xe đây hết rồi. Bây giờ mà chị lên xe ra đây bắt hết xe người ta. Người ta đứng đây từ lâu lắm rồi, tự nhiên ra đây rồi bắt. Ƀing ñu ƀu tơbiă ôh. Cất hàng. Cái này là đang kiếm tiền, đâu có phải để đi bắt do vi phạm cái gì đâu. Nè, đi nào, đi, đang nôn đi. Ơ, ñu lĕ anŭn, ñu kia amăng glông lĕ teh amăng hmâo hră mă biă mă ƀing ñu. Ƀing tơdai mŭt glaĭ abih mơ̆ng anai ƀu tơbiă ôh, ƀu mơ̆n ñu lĕ teh mă abih mơ̆ng teh. Lĕ teh ñu lĕ teh anai hmâo giấy tờ mơ̆n. Ƀing tơdai ƀu tơbiă ôh, mŭt abih pơ anai huĭ. Ƀu ñu mă abih anai, gần 2 giờ gần ƀing ñu mă ñu hră tơdai. 2 giờ gần mă yơh, ñu mă pơ huyện anai. Tơl gơ̆p hăk ƀu mă ƀăng lai, yua ƀu đu thun. Pơ huyện lăn anai nă. Tơl ƀu mă ƀăng lai, yua ta hiam kơ, ta tơdai ƀu thun, ai yua 2 triệu. Mă, mă, ƀu thâo luôn. Mă, tơl.